bafuni show sawubenzela fast bachilo Umseleku, and then ishow basenzele for real. First episode of season 4 of Izingane Zesithembu. Hello guys, welcome back to my channel. Thank you for being here. I really appreciate you. Umseleku bethuna bayakwazi ukwenza i-TV shows zabo ziyatrenda. Le ibisi first episode ka season 4 ibesiphiwe izolo iyatrenda already. Nge-episode nje just A1 izigaqa ebeziphuma phayana ebethuna nabantu abafuna ukwenza i-reality shows mabakhe bazobona apha bakhe bazokopa apho bekusithiwa hayi apha kusaqalwa sisekwi-introduction ye akabi khonto interesting apha bave bathi beqala nje bathi hiki isigaqa uzosithwala usibone uba mawusithini idombolo uzolithwala. Kwavele kwathiwa nje kwabeyana camera light action yeyi wonke umuntu uyayazazi uba makenze ntoni, akho muntu ubethithiza phayana. Currently iyatrenda ke betnana i-first episode yayizolo ka season 4 Izingane Zesithembu, and that's exactly what is needed. Abanye ke abafuna uzama hayi betnana mabaye kuMseleku mabakhe bathathe i-short left bathi Mzumbe bayobuza Umseleku uba kwenziwa njani tata Umseleku, ii-shows ezi-interesting zakho wenza njani, baphi tips. Masingeneni ke guys kwivideo yanamhlanje. Sithe sivula ke Izingane Zesithembu ziya-introducer uba zibhizi ngantoni, kwenzeka ntoni elifini yazo. uTirelo ke xa sijonga nje few, uTirelo wenza influencing content creation, ubhizi ugirl, imali iyangena uzenzele igama, but ke uncedwe ngumseleku, uphushwe ngumseleku, hence ke ngoku ekwazi ubrancha outside azenzele igama. Singayibalekeli betnana loo nto uba uncedwe ngumseleku. And then uMahle unomntana bethunana uSibinde ubhizi akahlelanga, unomntana uMahle, and then uthi ugraduatile uMahle, and then ukhangela umsebenzi currently. Indoda yabo ke ibhizi ngee-businesses, unee-businesses ze-security, zingaphi zintathu ii-businesses zakhe, I think enye ye-clothing and then ezimbini zezi-security. And then yena uLwandle besimbonile uLwandle intombi yakhe ibipregnant uKhwezi, so uKhwezi ke uye wabeleka, so banomntana ke uLwandle noKhwezi. Impilo entle, umpilo is working, but kwi-relationship hayi shem kusambhedela, akho nto ilungayo kwicala zamathandano. And then uSneh naye uzele unesana lakhe, uthi ke yena uSneh hayi masingabe simbuza yonke into lena, ezinye izinto zizawuvela apha ngendlela uzawubona wethu ezikuye kuhamba ezinye izinto. And then uAbongwe ugraduatile, uAbongwe now ubhizi nge-content creation ku-social media shem, ubhizi uAbongwe, and then uyathanda uyapheka apha kwi-social media, and then ubhizi nangebhizinesi katatakhe i-Thanks Ma Production. Siqale ke si-unpack uMpumelelo noTirelo, they met up eCenturion. Uthe nje fika ke uTirelo yebe nanizigaqa nanku esiphathela isigaqa soba uSibindi unomntu, kukhona intombi ayi-edileyo kwesi sithembu sakhe somjolo, uede intombi ekuthiwa nguMaxaba. And then lo Maxaba uyebenana kuningi Impumelelo, lo Maxaba uTirelo uthi uyamazi. Hayi zininzi izinto zikaMpumelelo, and xa ndimamele uTirelo ethetha nje bebencokola noMpumelelo, uTirelo mana akekho ready for lo mtshato cause yena une-consent ezivalid. Nyhani xa emveni kuba betshatile bazawuthini, bazawuhlala phi, bazawuphila njani, bazawuphila ngantoni, angekho uthi izinto uzozibona ngendlela. At least iplani nyhani unyanisele uTirelo iplani mayibe khona eyobuthi sawubona uba siphuma kanjani. Hayi nam andiyithembi, because kaloku uTirelo angathi ambuze le mibuzo, uyazazi mhlawumbi ezi businesses zikaSibindi ziyi-3 umhlawumbi azikho profitable yet or zisekwi-starting stages, angathi abe concerned uTirelo ambuze, because at the end of the day ngumntu wakhe we-4 years, ipokotho yakhe uyayazi uTirelo uba ime kanjani. Yho hayi Impumelelo, you still young man, kumfosto wantoni lo walo mtshato. Khawujole ugqibe, because ngoku umane u-eda abanye abantu, uya-eda yebethuna zinkulu ezi zigqibo zikaMpumelelo azithathayo, and uthatha izigqibo ezinkulu ngapha iplani awunayo. Hayi
Nam ndiyafana nje noTirelo, andiyiva le yoba athi uzawubeka uTirelo eMzumbe. IMzumbe kaloku ayilophupha lakho Mpumelelo, yayiliphupha likatata wakho nabafazi bakhe. Wena kumele ube nelakho iphupha, you have to carve your own way. Nawe uyozakhela somewhere eyakho, uyozakhela eyakho iMzumbe nabafazi bakho, because kaloku zonke ezaa zindlu ziphayana eMzumbe zinabanikazi bazo. So xa uthi uzawuthatha uTirelo uyombeka eMzumbe, yena uMahle uzawumthatha uyombeka phi yena? And then yena uMaxaba uzawumthatha uyombeka phi? Uyayibona uba kuningi nje. Hayi, uyafosta nje uMpumelelo, hayi utyhala ngesifuba and akho need. Usemncinci uMpumelelo, makakakhule, akhule enze izinto, enze umjolo wakhe awugqibe nje tu, akhule mentally, yonke into yakhe ikhe ikhule. Athi xa iphaa kooma-30 ibe khona acinga into zemitshato. Yena uTirelo lo mtshato akawufuni, andiyazi angaphumeli iphandle nje athi akawufuni. Akawufuni yena, uyabonakala nje apha entethweni yakhe, but at the same time akafuni kubekho umntu ozothathwa before yena, because kaloku yena ungu-4 years. Xa kuzothatha umntu ofike ngoku abekwe phambi kwakhe, hayi kuninzi, yimishmesh, yi-mince meat. And then kubekho uKhwezi noLwandle, uLwandle noKhwezi, and then they are +1 uBaby Nyana. I-DNA ke yenziwe, sawukhumbula uba ngoku yayibekhulelwe uKhwezi wayethe uMacele ufuna kwenziwe i-DNA, because ibikhona intombi ibikhona before eyatyhola uLwandle ngoba yona ikhulelwe kanti umntana engokaLwandle. So wathi ke ngofuna kwenziwe i-DNA, so yenziwe ke i-DNA. I-result bathi zibuye zisithi 0% ayilogazi likaLwandle, yebethunana Lwandle. Lakuphinda futhi okwesibini mntanasekhaya, iduma lakubethe right ngoku liphinde likubethe left, liduma linye lothwaliswa ibhatyi mntakatata. But ke kuyo yonke le nto, my question is why lo mntana, if this is true nyhani ithi 0% le DNA, why ebebizwa ngefani yakwaMseleko? Because xa ujonga kwelaa phepha lo mntana kuthiwa Mseleko and then akubekwe nee-initials. Ebethena zabizwe ngefani yakwaMseleko kube kusalindelwe ukwenziwa i-DNA, bekwenziwe njani na bethuna? Or kwenzelwa thina ke, thina bonokuthanda uthetha, bafuna nje utrenda ngamagama ethu, kulahlekiswa nje thina. Inyani bona bayayazi, angathi abizwe ngomseleko. Bebizwe njani ngomseleko, ifani yakwaMseleko? And also bethunana, into endibhidayo, umntana wentombazane engatshatanga ubizwa njani ngefani yaka-boyfriend? Because kaloku automatic xa ungatshatanga umntana ubizwa ngefani yakho wena mamakhe. Yeyi, okanye yimali, andiyazi, andiyi-understand. And naye lo Khwezi ebenani uyathetha uKhwezi, uyathetha uKhwezi, uzam-overpower uLwandle. Yabo uLwandle lulibeka uthula, uyathetha uKhwezi. Ebengafanelanga nje adityaniswe noLwandle, ebefanele ube kwesaa sithembu sikaMpumelelo somjolo, okanye ebe kwesaa sithembu sikatata uMseleko. Apha kuLwandle uthi uKhwezi usazoncenga abazali, ubancengelani, ubancenga ntoni? Stop being a mama's boy. Yebenani ukhupha uLwandle ngokwebeleni likaMacele, uLwandle sabhize sancanca ibele likaMacele, mkhupha ngenkani. Hayi wena Khwezi. And uthi uKhwezi ufuna i-DNA yesibini iphinde yenziwe futhi, not leyana yenziwe nguMacele. Kanti yena ngoyayisenziwa wayengekho nabethunana, yayenziwe njani engekho? Cause ngoku ngathi uyasuspektha uba leyana itshintshiwe, uthi yena there's no way iphume isithi 0%. Cause yena uyazazi iindaba zakhe le ntombi, ayifuniseli. Akamane ekhomba indlela aphinda ajika, akafani noSne athi umithe ngapha kanti umithe ngapha. Lo uthi there is no way. So uLwandle yena ndimcebisa into enye uba makazithathele umntana lo seyibizwa ngomseleko, makathathe ibenana DNA yona DNA yayiziba senza nto loo nto leyo. Makathathe umntana azikhulisele umntana lo, odabe nomntana nini, doesn't matter uba ibhatyi, nxiba ibhatyi yakho Lwandle uye pha. Dala abantu bezinxiba ibhatyi apha phandle apha zibafanele, kho nix. And then saba noSne noKagiso. Heyi, bendisithi uyocela ama-love back uSne xa idibana noKagiso, lo wayethe umithiswe nguye. Sonke sasithi heyi ngutata kaNkanyezi, yelelele, silenda somhlaba mani, sathi gqi laa nto inde, silenda samakhathalogu kwedini, yellow bone. YebenawuSne njebe wayesithi ufuna nozibulala kwatsha kwacima wayezawuzibulalela uKagiso. YebenanaSne, ushiye abantwana bakho kodwa niphambene Sne. Xa uthi uyamjonga uKagiso ngathi uphaa kwi-LGBTQ thina
LGBTQ or masithi Purple Gang andiyazi bithini. Ungathi uphaa kwi-Purple Gang xa umjongile yebe nani usewasoft too much man for my liking. Ngathi ungamphusha ayothi folokohlo phaa phantsi. Yho, hayi Snare, hayi ntombazana. Caba usemathandweni nyhani, umfana wayegilile ebethuna hayi nihambe nigileka nani Snare. And uSnare uthi ke ngoku ubaba kaNkanyezi ukhona kwipicture. Let's hope ngowamanyani ke this time around, ungakhombi indlela uphinde ujike, otherwise uzoba litshaba levangeli wena Snare. Kwi-episode elandelayo ke uMpumelelo uyolobola kulo Tirelo, umzi uyakhula umzi kaMseleku. Ilobola xa ifika iyashota. Yho, hehe, waze wafosta uMpumelelo. Yintoni bentana le nto eyenza afoste kanje? Andiyazi le pressure, ipressure yantoni lukuyo na bethunana, wazifakela ipressure engaka. I mean xa kuzawuqale kushote kwasekumalobola, umtshato kuzawuthiwani ngomtshato, kuzawuthiwani ngeendawo zohlala, kuzawuthiwani ngegrosala, kuzawuthiwani ngokondla abantwana bangaka naba bafazi bangaka. Impumelelo wena Tirelo uyi-hard worker, igama uzenzele already. Lo umtshato is it a must ntombazana? Is it a do or die affair? Ucingani? Think twice mntanasekhaya, think twice. Vumela uMpumelelo athathe omnye umntu phambi kwakho wena ubuzicinga into yoba is this what I really want na? Because ngoku ingathi sekusenzelwa amehlo abantu, akusenziwa nje or sekusenzelwa utatakhe ngoku. Hayi ayidibani, u-1 plus 1 akadibani nje apha. Uzikhupha iinkomo zaphelela ngapha kuloo mahle, xa kufuneka uze kuloo Tirelo ngoku uyashota. Yho, hayi. Okay guys, mandiyibeke apha ke le video yanamhlanje, ndingade ndiyenze ibe ndizawusokola ukuyilowuda. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across le channel. Apha senze ii-reviews, trending stories, trending TV shows, yonke nje into etrendayo, into ethethekayo siyancokola ngayo. Masincokoleni kwii-comments down below utsho wena ubuyibone njani kule episode yokuqala yezi ngane zesithembu. Utata uMseleku usenayo la fire or uyayilahla somewhere? Masincokoleni. Thank you so much. Until next time, bye for now.